Atoriartorniartagami pikeqatiginniarsinga. Illit aamma atuartaleruit, piffissaqaruit ullaakkut. Imaluunniit aatsaat ulloq qeqqanoorniaruit, imaluunniit qulinorniaruit. Illit aamma pikeqatigerujoorsinnaavoq. Taava, ja, ullumikkut pinnersassinga atuartarnissannut imannak atuartaraama tamatigut taamaammat erippunga ullumikkut piffissaqarluarnerillunga pinnersarnerulaassinga immaqa aasiit. Apeqqutaa sorusunnerlunga. Kisianni, ja. Pinnersarujoraangama isiginnaalaartuaannarpugut paapareeruuniippoq. Taamaammat ila nuann isigisarpunga. Taava maannaanngallaq isiginnaaqqippakka RuPaul Drag Race maani 11 isiginnaaqqikkunga aatsaat aallarteqqikkunga. Aallartinneri nuannarisarakkit taanna episode siulleq iseqqaarneri. Taava sæson 12 utaqqerujoorpara. Taava imaluunniit YouTubemi marluk isiginnaariartarpunga. Ja. Nalunngilara posterivallaarnanga. Oqarnikuugaluarpunga pinnersaatinik pitaaqanngikkallarniarlunga. Ukua pitaarigakkit. Una Laura Mercier concealer 2N. Qinigassagakku eqqaamagakku iluarisorujullugu. Taava misileqqikkusukkakku kisianni una atugara maani nuulaariarlugu una nungoreerikku atulerumaarpara. Taava qimerianik aningaasaatit Kevyn Aucoiniminngaanneersoq. Linkiat taanna iliumaarpakka takorusussagakkit illit aamma nammineq. Taava ja. Imannak produkt annertoorujussuarmik arlaannik allaanerukkaartumik pinnersarnianngilanga. Pinnersarujunnginnitsinni. Isikka concealerissavakka nummer 20 una atorlugu. Taava isinut bronzer una atussavara taava una Hoola atorlugu aamma taarsisarnerinnarlugu una Marc Jacobs qaamanerugami. Inissiinnarlugu maanga qalipaat ersilaaginnarlugu aamma isikka ersarisarnerillugit. Atuarfik nulapeqattaarnermut posterivallaanngilanga kingullertigit aamma immaqa sapaatip tulliuttut aamma posterivallaassanngilanga. Kisianni neriuppunga ajorinngikkutsi. Piffissaqaraangama posterisarumaarpunga. Nalunngilara qanittumik aperillunga video marluk imaluunniit ataaseq arlaat ajorinnginnerussi sapaatip akunnerani kisianni maanna uterteqqittariaqarpara taanna oqaatigisara ulapinnialeriasaarama. Uattun paasinartoq. Ulluinnarni taamaaliornerpunga kisianni uanngaanneersoq. Una Emporia atussavara taamaaliorsukkama. Mascaratullu una atussavara The Colossal Big Shot Volume Express Mascara Maybellineminngaanneersoq. Qallunnullu atussavara Maybellineminngaanneersoq, nalunngilara Maybelline ikulaartorujussuuvoq kisianni iluarisakka. Maybelline Brow Precise Brow Micro Pencil takusarnermut kisianni Maybellineminngaanneersoq. Soft brown. Produktia atukkakka takusaqattaarnikuuvusi nutaaqanngilaq. Taamaallaat taakku tikittut kisianni concealer nungoqqaalaariarlugu. Uanga nammineerlunga nuannarisarakku YouTubemi isiginnaariarlunga imannak nutaanik pinnersanngikkaluartoq kisianni soorlu isiginnaartakkakka nuannarisakka pinnersartilluunniit isiginnaariarlunga nuannarisarakkit. Produkti nutaajusariaqanngitsoq imaluunniit pinnersarneq annertoorujusariaqanngitsoq ulluinnarni pinnersartut isiginnaariarlunga nuannarisarpakka. Taava eqqarsarlunga immaqa aamma allat aamma taamatut isiginnaartartut. Taava vloggernissaanut aamma periarfissaqarpallaannginnama atuarfimmiikkilaartarnermut taava immiusserusunnginnama ilinni allanut. Taak. Akuersinngitsut immiukkusunik ajorigakkit tassami. Imatut nalingaat immiunneqarlutik naamik. Taamaammat vloggeraangama ikinnertigut ja, annerpaartaa uani itsiallunga vloggerujoortarpunga. Aamma inuit allat ataqqillugit tassami. Kikkut tamarmik kamera saavaniikkusunngillat. Uanga kamera saavaniikkusunneq ajorpunga inuit allat immiuppagit imatut arlaat. Iluarinerusarpara nammineq uani aqillugu perorpunga. Priminngitsoorpunga. Primernikuuvunga. Una singersaa pitaaqqarakku una. Ukuinnaat aqqanittut atornikuuakka. Eqqarsarlunga una orangea atorunninngilara. Maani favoritterivara ulluinnarni. Neriuppunga kameraakkaluarpoq ersittoq. Tassa soorlu kiinara pigaangakku taamannak. Maani qingara ilannguttavaannarpara misigisimasarama qingara pinngikkaangakku. Uani bronzereqarlunga qingara soqarnani. Ataqatigiittannginnama qingara taamaammat ilannguttarpara. Taamaalipallaannarluni. Qingara highlightertavaannarpara. Qallukka setteriarlugit. Yes, piareerpunga. Oqareernittut allaanerulaanngilaq. Produktit taakkoqqinnaajupput. Kisianni piareerpunga. Ja, nuannarigukku una piareersarujortunga qapuminerlungali ja, nuannarigukku likeriuk, subscribersimanngikkuillu subscriberina. Arlaannik siunnersuutitseqaritsi aamma ilissi isinnaavusi suli palettit tamakkinngilakka. Ja. Pisinnaasara tamaat atorlugu posteriniartarumaarpunga una oqarnittut sapaatip-akunneri tullinnguuttut. Kisianni, ja, ajorunanngilaq immaqa paasinarsissaaq pinnersaarujoor nuannariuaannarpara kisianni maani atoruffimmi ulapinnginneq fokusera tassaniittorujuugami. Taava, ja, YouTube tunorlerpaam ileqqatilaarpara ilaquttakka aamma ilaginiassaagakkit. Kisianni maani kisimiillunga atuartulerlunga piffissaqariarama immitsinnut. Qujanarujussuaq isiginnaaravit, tullia takoqqikkumaarpugut, qaqugutsanngornerpaaq kisianni ungasissippallaarnaveersaassavara. Ja, tulliani takuss. Bye.